Девочки, сейчас я вас научу, как делать очень красивое японское лицо. Какой-нибудь крем, можно и детский. Ҡутараһына самый и главный. Вот так вот. Намазываем вот так. Вот так вот намазываем. Вот так вот. Вот так вот намазываем. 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 Остаток можно на руку намазать итергә. Берете ике большой ҡалаҡ и потом массажными движениями делаете вот так. Вот так, чтобы вот тут не было морщина. И вот тут, чтобы не было второй подбородок. Видите, у меня нет второй подбородок. Видите? Это потому, что я делаю каждый день массаж ложками. Короче, дуҫтар, мин хәҙер дөбөр-шатыр бешерәмен. Ни, кәбеҫтә пирогы, кәбеҫтә с фаршем. Ошайтып, онды иләмәй һалам да, пирогка пойдет. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, йомшаҡ ашарға яҙһын. Короче, дуҫтар, уф, хатта тирҙәрем юҡ булды. Бисмилла. Короче, дуҫтар, ҡамырға һалдым бер пачка маргарин, бер күкәй, өс столовый ложка кефир, тоҙ, он, сода һалмайым, 2 стакан һыу. Менән колобочек. Ой, фу. Фу. Анау он инде. Короче, мына дуҫтар, алдым капундра. Хәҙер шуны дөбөр-шатыр турайым, прямо ошонда уҡ. Фарш пока что размораживается. Шунан һуң, короче, дуҫтар, кәбеҫтәне ныҡ итеп тороп таҫҡайым, прямо согы сыҡҡансы. Бына ныҡ итеп тороп, баҫып тороп таҫҡар кәрәк. Алам 2 күкәй, фарш, тоҙ, ҡара борос и бөтәһен бергә дөбөр-шатыр бутайым. Все, дуҫтар, бына начинка әҙер. Өҫтө майлайым да, шаҡ-шоҡ итеп шунда ҡул менән. Һалам да ошайтып, шап итеп. Булды. Һалам начинка. Кәбеҫтә вообще яратам майлыҡ. Ай. Пирог әҙер. Ныҡ ҡыҙған духовкаға тығам да 20 градусҡа ҡуям. Где мой пирог? Короче, дуҫтар, Азалияның пирогы бешеп сыҡты. Бына хәҙер сығарабыҙ. Бисмиллахиррахманиррахим. Надеюсь, бешкәндер. Надеюсь, тәмле булыр. Мин бына матур ғына икенсе лист пирогты духовка. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, йомшаҡ ашарға яҙһын. Короче, дуҫтар, мин киттем теш ремонтларға. Весь тештәрем боҙолоп бөткән. Срочный, минең тештәр срочный ремонт требует. Местный Иглинский стоматологияға китеп барам, яҙылдым. Хәҙер беләбеҙ инде Иглинда ниндәй хаҡтар стоматологтарҙа. И һәйбәт эшләйҙәр микән, или насар микән. Бына, дуҫтар, бында стоматология. Ошондай двухэтажный зданиела. Короче, дуҫтар, мин бына килдем стоматологияға, теге Нил ИК Иглинскийға. Бына бында регистратурала эшләй, оказывается, Новокүлдән апай, Фаягүл апай. Фаягүл апай, Новокүлдәргә сәләм әйтегеҙ. Сәләм, сәләм Новокүлдәргә. Сәләм Новокүлдәргә, Нуриман районына. Оказывается, тоже мине ҡарап ултыра икән Фаягүл апай. Бөтөн тишектәремде ямап бирә бит тине стоматолог апай. Аны видеоға төшөрәм тигән, ул оялам ти, ана боролоп ултырған да ултыра. Но местныйҙар, иглинскийҙар посоветовали аны, әйттеләр, ныҡ һәйбәт стоматолог тине. Бына хәҙер минең ауыҙымды бер нәмә эшләнеләр, укол туңдырҙылар. Хәҙер бызылдата башлайҙар. Короче, дуҫтар, хәҙер миңә эшләйҙәр профессиональная гигиена. Керпек килеп төшкән хатта. Беләһегеҙме нимәкәй ул? Ул, оказывается, бына ошондағы таштарҙы убирать ителә. Эс яҡтан. Бына әллә нәмәкәй кейҙереп ҡуйҙылар миңә, күрәһегеҙме? Эй, кстати, бына мин үҙемдең ауылдашымды таптым. Дорогинала йәшәй. Сәләм әйт Дорогинскийҙарға. Сәләм Дорогинаға. Ох, бер Дорогинскийҙарҙы осратҡайым, күңелем рәхәт булып ҡалды. Короче, дуҫтар, хәҙер мине бер нәмә эшләтәләр тештәремде. О, еще ҡарағыҙ, ашҡы кейҙереп ҡуйҙылар. Бына, күрҙегеҙме? Я, короче, на море отдыхаю, короче. Шапочку, да? А еще шапочка кейҙерәләр хәҙер миңә бына. Какой-то ультразвук әллә нимә менән эшләйҙәр, Пока оказывается. Ультразвук, потом аэрофлот. А, бына пока ультразвук, шунан һуң какой-то аэрофлот. Эй, аэрофло. Аэрофлоу. Аэро... Эй, короче. Аэрофлоу. Аэрофлот, аэрофлот, короче. Ах, нимә эшләттеләр мине, дуҫтар. Был ике маньяк. Сейчас проверим. Тешемдәге әбәтәй теге налеттарҙы убирать иттеләр, таштарын әбәтәй. И әле мин дә әйтәм бит, Аэрофлот һымаҡ нәмә эшләнеләр. Весь, короче, таҙартып сығарҙылар. И ҡарағыҙ, минең тештәрем ағарып китте. Һа, күрәһегеҙме? Ошонда ҡарағыҙ ултыра ине, хәҙер шул юҡ. Прикиньте, шундай, оказывается, ни бар икән? Нимә икән? Процедура. Беҙ даже белмәй йөрөгәнбеҙ. Оказывается, мин давно стоматологҡа килгәнем булмаған. Наверное, әллә 10 йыл, әллә күп йыл. Мин бына тешемде лечить ҡайттым да әбәт. Хәҙер ашарға ярай тинеләр. Бына теге кәбеҫтә пирог, фарш менән. Хәҙер мин ашап ҡарайым. Ҡатанлыҡ тәмле, дуҫтар. Машина. Чеснок ашайым. Ошо инде. Не? Теле машинада тындалып булмай. Ул бит. Шулай итә, чеснок ашатмайһың миңә. Бәтәс. Нимә бәтәс? Балыҡ бит кешегә һөйләшкәндә ҡырында ҡыйын да инде. Зато мин чеснок яратам, миңә кеше нимәгә. Ҡәҙерле подписчиктар, ишетәһегеҙме? Миңә ирем чеснок ашарға бирмәй. От тебя воняет ты. А мин чеснок яратам вообще. Шу машинада капец иҫе. Ҡара. Ну ҡара, мин чеснок яратҡас, хәҙер нимә эшләйем һуң? Бына ҡыҙыҡ ҡына һин, Альберт. Вообще, ҡара, һин берәй нәмә яратһаң, мин ашамай тип әйтмәйем дә һуң. Чеснок полезный. Ну, не полезный, әкиәт. Ул ҡорттарҙы бөтөрә чеснок. А? Ну, ашап ҡара. Туалетҡа барһаң, сразу бер ике ҡорт килеп төшә. Шап итеп тор. Беҙ, короче, дуҫтар, киттек нигә, Нуриман районына. Альберттың атаһы менән әсәһенә хәлдәрен белергә һәм бәрәңге алырға. Потому что беҙҙең бөткән бәрәңге. Ни, Альберт хәҙер еще магазинға инеп сығам ти. И миңә алып бирәм ти жвачка. Потому что минән сыға ти чеснок еҫе. Представляете ме? Жвачка бирә миңә. Оят. Һин ҡатыныңдан ниндәй еҫ сыҡһа ла, һин ҡәнәғәт булып еҫкә ултырырға тейешһең. Һин, о, ҡара, нисек һөйләнә. Астағфирулла, ишеттегеҙме? 3G күрһәтеп тора ла һуң. А нимәнән тора һуң? Короче, дуҫтар. Ҡайтып еттек Нуриманға. Ҡәйнәмдәргә. Бында что-то бурандап тора әле ул. Ҡайным гаражын асҡанда драндулетын заводить иткән. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Әллә үҙе самодельный турба эшләп ҡуйған. Был, дуҫтар, ҡайнымдың балыҡҡа йөрөй торған нее, драндулеты. Или нимә тип атала ул? Снегоход. По-другому можно назвать драндулет. Бына ҡарағыҙ, нисек йөрөй. О. Елдер. Был, короче, дуҫтар, оҡшаған ултырып йөрөгән ултырғысҡа. Ултырғыс моторчигымға оҡшаған. Ҡайным шуның менән йөрөй балыҡҡа, дуҫтар. Ана ҡайным обход эшләй үҙенең огородында. Берәй нәмә юғалмаған микән тип. Владенияларын йөрөп ҡарап сыға көн дә шулай итеп. Күрәһегеҙме? О, может, берәйһе тиҙәк урҙалап сыҡҡандыр, кем белә. Evet, Альберт. Evet, Альберт. Һаумыһығыҙ? Ҡурбан әйҙәләр беҙҙе. Ҡулымдан бының обязательно инде. Ғырбы. Кисә генә күргәнем. Әйе. Туңдырған мин, туңдырҙым, фәрәттеп. Я, туңдырырға ҡуш, туңдырырға ҡуштылар бит. Әй, ни ул магазинда теге? һатыла инде. Лишонки. Рәхмәт инде. Кисә кисә ҡарағым. А то миңә кимәгән хәтер әйтеп ҡуйған. Шаяртам бит. Бына хәҙер ҡәйнәнең домашний бәлмәнен ашап ҡарайбыҙ. Ҡарағыҙ, бына бутылкаға кола һалып бына эшләп ҡуйған. Күп итеп тороп, ни, хреновина, хреновина һалып тороп ашайбыҙ бына. Үҙе эшләгән ошо ҡәйнә бутылкаларға тултыра ла. И всё. Юҡ, әпәй кәрәкмәй. Беҙ диетала, әпәйһеҙ ашайбыҙ. Тәмле. А не, мам, хреновина ашамайбыҙ мин. Ашап ҡайтып китә. На. Ҡәйнәм, короче, миңә хрен бирҙе. Ай, хреновина. Тәмле хреновина аша. Һеҙгә күрһәтәм, ҡайҙа ҡайнымдар картофты хранят. Бына ошондай ни эшләп ҡуйғандар. Был нимә ул? Типа бомбоубежище. Evet, Альберт. И бына ошонда ябып ҡуйған. Ҡай китә әле һин? Тамаҡ әйтергә. А, бар һуң. Бына ошолай, дуҫтар. Ҡарағыҙ, бына настоящий ни, подполье, подполье бында партизандар йәшергә була. Запросто. Бер кем дә тапмаясаҡ. Ошо весь паластар, ошо ҡарағыҙ, бына паластар өҫтөнә. Скоро весь юлды һала инде, ҡайтып ете алабыҙмы, юҡмы? Вообще хәтәрнәк бурандай. Ҡайҙа китә әле? Мин күрмәйем дә. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Әллә нисә ҡапсыҡ ҡалған ошо папанда. О, ҡапсыҡтың өҫтөндә еще ҡарағыҙ, одеял һымаҡ нәмәкәй. Мамыҡ ти. Ҡайным әйтә, мамыҡ ҡалған ҡапсыҡтар өҫтөнә. И шулар менән өс ана баҙҙы ҡаптаған. Ай, погреб инде. Бына. Ну, погреб шул баҙ инде. А то нимә була? Баҙ пот тулы. Ана, короче, алты крышкаһын ҡуйған, крышкаһы железный. Аня, тишелгән исемме? Ут янамы? Юҡ. Янмайҙыр? Вот, дуҫтар, бәрәңгене сығарҙыҡ. Ҡарағыҙ, бәрәңгене сысҡандар бит тишеп ашағандар, рәхәтләнеп. Потому что сысҡандар бит тоже кеше, алар тоже ашағылар килә. Йәнлек тоже ашағылар килә. Ой, Алла, төҙәтергә һиңә тигән хуш инде. Баҙан пап. Барып керәм. Айгөл килендәшемә. Ҡәйнәм әйтә, ул уже ни, бер ай беҙгә ингән юҡ ти. Алдым, конечно же. Ҡәйнәм әйтә, килендәшем Айгөлдө уже бер нисә сәғәт күрмәнем ти. Алар күрше йәшәйҙәр бит инде. О, ишек асыҡ шикелле былай. Есть дома. Все дома, я знаю. Это у тебя просто не все дома. Сәләм, ни эшләп тора? Ҡарағыҙ, дуҫтар, бының эше ҡаты. Сокровище пиратов у него, дуҫтар. Деловая колбаса. Был, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Был, ни, Айгөлдөң кабинеты. Бына, Да, прямо личный кабинет. диванның артында ғына ултырып алған да шым ғына уйнап ултыра. Эй, приветики. Кем йәшенеп йөрөй? Ты не в школе, что ли? Первую смену же учится. Бөтәһе лә өйҙә. Даже Айгөлдөң бесәйе лә өйҙә. Вайн төшөрөм. Ниндәй? Ниндәй бөттө? Ҡәйнә әйтә, әллә белмәйем, Айгөл өйҙә юҡ шикелле, ул ингәне юҡ миңә. Бер нисә сәғәт Айгөл инмәгән дә ҡәйнә әйтә, мин аны күргәнем юҡ, ул ингәне юҡ ти. Вот шулай ҡәйнәгә бер нисә сәғәт инмәһәм, всё, потеряют, бит. Ай, ҡыҙыҡ. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер килендәшем менән төшөрөргә йөрөйбөҙ вайн. Ана килендәшем әҙерләнеп йөрөй. Просто нәмә биргән. Шапка. Был шапка минең племянницаныҡы, Розалинаныҡы. Кемдәр һорайҙар? Розалина, подари мне. А? Подаришь? А? Ты же не носишь. А? Подаришь? Она мне больше идет, чем тебе. Ну. Вот. Прям влитой. Влитой. Һин ултыраһың. Юҡ. Хәҙер ошолай була. Ошолай була. Так, хәҙер мин әйтәм инде.